Hai guys, selamat siang. Ngapo ulang, eh? Ulang kali. Biasa.